neeg saib neeg xyuas. Koj los tau tiag, tab sis mas ua cas yuav tuaj, koj yuav tuaj raws rov qab no ua cas koj tsis tuaj thaum peb tag kis? Koj tuaj peb tag kis ces kuv tsis hais koj li. Tej twb muaj tshoob kos tas lawm, koj tseem tuaj li. Kuv txoj sia ces nyob rawv ntawm poj niam lawm xwb na. No, txiv ces los txoj sia nyob rawv ntawd ces ib ce ob puag xwb na. Koj thaij ntag. Thaij peb piav ceem ntag los. Xav paub yog tus ntawd xwb na, yog kuv ces txiv tub koj tawb peb li os. Rau qhov tias twb tsis tau sib ceg los yog sib ntaus los yog yuav niam yau dab tsi tej na yog. Kuv yeej tsis hlub nws mas thiaj li. Kuv hlub hlub nws na, tau pov cia li tuaj rub tes tias, Vauv, kuv muab nyiaj mov koj tus na, txhob yuav kuv tus ntxhais no. Txiv, kuv mas yog kuv caum tau yawm txiv mas kuv muab yawm txiv qau qi rau hauv quav. Twb tsis muab qau khi rau hauv quav, muab lub qe hlais tib si. Muab lub taub hau qau khi, muab lem hauv quav, muab txoj qau khi, nws coj pas khiab qau khi tso. Tuaj txiv kuv txoj tes hlub no. Muab khi tso. Mas xwb xwb yog kuv mas, tuaj mas kuv tus poj niam nws tseem tuaj coj mus lawm muab 30 lab rau kuv xwb mas kuv tsis zoo siab li. Muab ib puas los. Tau ntag, tseem ib puas los yeej tsis npaum li. Luag twb tias ib dag yog kuv neeg, ob dag kuv neeg na. Yog koj yuav tuaj yuav ces tseem ntau npaum ub npaum no mas, yog 30 lab kuv tsis kam li, kuv yog niag vauv no. Nws yeej ntshaw nyiaj thiab. Kuv ces tos kev tshuav tom tej. Hnub no seb yawm txiv nkawd mus qhov twg mus na no xwb. Txiv, koj coj kuv tus poj niam mus lawm, koj mus yog koj xav ua neeg ces koj rau siab mus ua niam tais na, koj ua tas koj khiav has rau koj txhob nyob, koj tus tsis paub yawm txiv no. Kuv ces kuv txiv, koj xav tsub pem, xav tsub pem kuv tsub tag tam sim no ntag, tsub tas koj txhob tam sim no ntag. Koj xav tsub pem koj mus tsub tam sim no ntag, koj tsis tsub tam sim no koj tuag kiag tam sim no ntag, koj thaiv thiab mas. Kuv neeg kuv neeg na yog, koj tes saum ntuj peb no ntag. Npam teb tso ntag. Nws tsis sab laj kwv tij zoo pem xwb mas. Tus laj thab mas tso koj cai tuaj ua li no, tuaj thub kuv neeg no ntag ces koj muab nyiaj tus tij kuv tus neeg kuv twb tsis kam koj. Coj thawj lwm ces twb kwv tij, ces lwm ob ces rov qab mus ces kwv tij tsis tias tso mus kav liam. Ntshaw tas Hmoob pluag pem lub tsheb. Yog lawv tuaj txhiv ces puas tshawj thiab. Zoo li tej tsiaj neeg txhuv yom. Niag poj niam zoo li tej tsiaj neeg txhuv. Muab koj ces zoo koj zoo ces kuv rov tuaj txhiv koj, muab koj tshaj li rau koj rau coj rov qab. Yog neeg muag nyuj sib nraus, nyuj sib nraus kiag tus no. Yog nyuj sib nraus. Tus no ntshe tus hluas ntawd tsis nco qab zoo nyob. Yuav kiag los txog ces tus hluas ntawd tsis paub zoo nyob yog. Txiv yug paub zoo nyob dua. Yuav kiag los txog ces leej twg muab kim zog ces nws muag thiab. Li ntawd tus tau muab sim li siab zog ces. Ob, tej zaum nws paub zog lawm, nws mus xaiv zoo nkauj zog los yuav los thiab os. Yuav luam thiab ne. Tsis chim nej hnub no nws tseem yuav Hmoob Meskas, tus txiv qub rov qab hu los, ntxias dua kom lub neej puas luaj thiab. Maj los ces tus txiv qub pem tov loo tig kiag tuaj ntxias thiab ces maj los ces tus niam ntawm no tus ntxhais ntawm no ces yuav rov qab mus thawj tus txiv qub dua thiab lauj no tuaj thiab. Lam yuav Hmoob Meskas thiab yuav rov mus thawj tus pem thiab lauj. Yuav tso Hmoob Meskas tseg thiab ces txiv ces khoob pom koj yawm txiv tus poj niam ne. Yuav tso tseg teb chaws no xwb na. Yuav tso tseg teb chaws no ne, tseem nyob tsis pw li. Kuv nyob pem los kuv tuaj pw li ob peb hmo, kuv tuaj ua kom kawg kuv siab ces nws nco kuv xwb xwb. Kuv twb tsis pub nrug ib peb na. Kuv tuaj txog kuv mos kiag ua rau yawm txiv ntsiab hos. Nyiaj kuv tuav tas. Tsam lawv muab koj tua thiab. Tsam kuv muab koj qau khi hov quav na. Kuv siab rawv riam ntag los tsij riam rau ntag. Siab riam ua na. Siab riam ua na. Tab riam xoob xoob koj ces khoo khoo khoo. Cov tus hnab riam ntag. Khoo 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 khoo. Tus ha. Txiv koj twg twg los txiv. nkauj ua cov tod ib tiaj npaj tag tias li na. Ua cuag li no qhov rooj. Siab txawv tias tom no no. Hais tau tiag tiag, yog tus ntxhais tseem nyob mas yog tus vauv, yog txoj phaub yog poj niam no mas yawm txiv ko taw tub kab tuav kuv. Muaj txim. Yawm txiv ko taw pov tseg thiab na. Vauv ces tuaj ces yawm txiv mag kaw ho. Mas ntxhais poob kiag ces cas yawm txiv tuaj ntes thab thib. Tus vauv poob kiag tuaj mus ces tus vauv mas txawm koj li tod ntshe niag mag kaw kab kha. Ruam thiab los thiab ua cas li yom? Dev tsis muaj pim. Yog kuv poj niam, kuv ua poj niam tiag tiag hnub no kuv noj tas ua tshoob kos tas na yog. Tom tsev no kuv poob vauv na, tom no kuv poob vauv. Tej tom tsev kuv laij du lug, qhov txhia qhov chaw laij du lug kom ntau. Peb tuaj puas lab tau siab. Tso yog them tsis tau, rov qab na txiv na. Tej koj ces zaum no koj tsuas lam kuv vauv thiab koj ces tsuas vauv thiab txiv hnub no xwb na. Muaj ob nqes xwb yog. Muaj ob nqes, ib nqes ces koj mus yuav ib tug kom zoo nkauj npaum no tuaj pov kiag tus no, pov kiag tus no. Koj mus yuav koj tau tus zoo nkauj tuaj na. Koj yuav tsis tau tus zoo nkauj ces kuv yuav koj kiag ntag. Ntag ces yuav ua zaj twg? Thaum kuv yuav koj no ces nws muab nws tua pov tseg ntag lauj yog na. Luag hais luag mam no luag ces thaum kuv yuav koj no ces kuv muab koj tua pov tseg ntag. Koj yuav tau ib tug zoo nkauj tuaj pov kuv tus poj niam no ces pov tau. Es koj yuav tsis tau koj tus pov koj, kuv yuav koj kiag ntag. Thov tsis coj, nws teb cas kuv yuav kev lauj, tus phem los tsis no neb sib nyiam neb los yog tus ntawd xwb, yog yus cov no no mas yeej hais kiag no ces txiv tias o Hmoob Meskas mas lawv hais tias kom kuv tuaj hais kom laib rau Hmoob Meskas xwb no ces yus muab kiag tswv yim rau txiv thiab. Txiv koj txhob ruam ruam thiab mas no. Cas koj tsis paub noj nyiaj li? Koj noj me nyiaj mas wb ho tau ua neej thiab mas. Cov nyiaj ces twb tsa koj muaj kiag, yog koj tsum koj tseem tuaj coj Maiv thiab, koj yuav kuv nyob thiab los? Kuv yeej tsis hais lus li ntag na. Yawm txiv, yawm txiv, koj yuav ua kom tiam no tsis tuaj saib koj li los? Kev tsawv ntag, thaum ntawd yawm txiv tsum na. Yawm txiv yuav mus hais li twg tuaj pab yawm txiv. Muab cov taws txib coj los kho tws cov kom muaj ntseej zoo nyob ntawm tes tuav tib si, npaj tug tus qw thiab txaus ne yom, Maiv yom, tus poj niam thiab ntag. Nyob yawm txiv thiaj teev ob leeg npaj ob tug xwb yom. Txiv yog koj rov qab coj rau koj kiag los li cas koj hais kiag. Ho yog muaj ib tug tus txiv kom koj tuaj coj thiab yog koj muaj nyiaj. Nug kom txhij kom txhua li ntag. Xeeb yog yuav coj rov qab ces nug kom txhua ntag. Nug kom txhua, yawm txiv koj coj kiag rau koj no koj hais kiag ces kuv yuav koj poj niam. Hais tsis ntshai khib nws li ntag. Tsis ntshai khib nws li ntag. Yeej paub tias yeej yog sawv ua txiv tub vauv lawm hais luag xwb no. Yawm txiv koj ces yog kuv yuav tus no, thaum ub mas kuv tsis paub kuv tias yog koj ntshai tas no yog koj poj niam tiag. Leej twg? Mas yog leej twg ho tuaj ntiav koj muab nyiaj tuaj tau? Nyiaj tias Hmoob Meskas li os. Yog Hmoob Meskas kiag tuaj no, ob thab tas tsis muab ua ntawd koj tau. Yog cov Hmoob Meskas xa nyiaj no koj txiv thiaj tuaj txhim koj ces rov qab no. Hmoob Meskas qhov no na. Meskas tus no na, yog Meskas tus no na, nrhiav qw tus ntawd ces nws tawm kiag. Meskas. Ua cas nej tsis muab peb tug Hmoob nram ntej rau Hmoob Meskas, kuv yuav tas los nej tseem muab rau Hmoob Meskas. Thaum kuv tuaj yuav rooj tshoob na, thaum kuv tuaj hais rooj tshoob Hmoob Meskas tab sis kuv cia sib nyiaj khiav lawm. Muab rau Hmoob Meskas los? Tsis muab tab sis yeej tias cia rau no ces nkawd cia sib nkawd lawm. Ces tuaj ua tshoob kuj thim. Koj yuav thim koj kuj thim tuaj ua tshoob yog. Thaum ua tshoob. Es koj ho ua tshoob tsis rau luag na. Ces tam no ces kuv noj tag kom ob peb caug rau lawm yog. Ces nws thim tab sis cov coj ces tsis pub ua ntawd no ces nws mam li ho ua nws tom qab ntsiag to ces cov coj thiaj tsis paub thiab no. Thaum ntawd koj tuag tuag dawb tuag dau. Nws vauv koj ntaus, vauv koj tua tam sim no. Koj tuag dawb tuag dau. Vauv koj tua pov tseg koj tuag dawb. Kuv tos yawm txiv nyem pob qa, koj txiv qhov chaw kom yawm txiv ntshai ua nws poob plig ua txog tsev no. Tso kawg kab thawj rau xwb ces yawm txiv ces kuv tus neeg los kuv tau, yawm txiv kuv tsis xauj ib kiag li na. Kuv txawm laib tus neeg los yog nws rov qab coj coj los kawg mam muab tom qab, ces kuv yuav ua kom nws sab ntsuav ntag. Coj tus neeg los yeej tsis tau, tsis coj los tsis tau, kuv ua kom nws sab ntsuav thiab ces tsum. Tsis tshua mas. Niam txiv mas kev yeev no xwb na. Ab, koj niam las mas puas tau los na? Tsis txawj li. Yog hais li no ces koj xav koj cov nyiaj os yam no koj yuav tus ntxhais los tib si rau kuv thiab koj xav cov nyiaj os yam no uas kuv mus txhim lus ntxhais rov qab los na, koj xav los tas tas tib si rau kuv na yog. Los txog ces nws li los xov khaws ces tus ntxhais kuv mam coj kom tau los rau nws thiab. Nws yuav tsis yuav los tus ntawd ces liab nws lawm. Liab nws na yog.